ngwipyaw kabu gara wunli lu ai nhtoi rai nga u ga law, ngu nna kabu hpa mungga singhkri munghtun byin ra kaw na hpe hkalum shakram dat nngai law. Dai ni anhte hpe jawm na la na mungga npawt chyum ga gaw, Bu Hkawm laika daw kaba 14, kaji 22 hte 23 re. Egutu mung kaw na ndai nam mali du hkra, nye a hpung shingkang hte ngai madun ai lamik kumla ni hpe mu lu ai ni nlang hte gaw, nye a ga madat ai, ya shi lang du hkra ngai hpe dinglik mi ai majaw, shanhte a kaji kawa ni hpe ngai jaw na, ngu dagam da ai mung hpe kaja wa teng teng n mu lu na ma ai. Ngai hpe n gawn n sawn re ai ni langai mi mung dai hpe mu lu na n rai. Mungga ga baw gaw, aprat ninggam masum ngu ai re. Lai wa sai bat hta, sumzai byu ze ngu ai hpe shawng na ninggam hta, Samsun hpe zawn, kanu a hkritung kaw na nan, Nazari ngu ai jasan jaseng shachyoi shapra ai lam hpe, akyu law law lang hpyi let kasha hpe shangai dat ai asak hkrung lam, ninggam lahkawng ngu na hta, kanu a kan kata e prat tup rawng nga n mai, ndai mungkan ga de shinggyim masha ngu nna anhte asak sa hkrung nga saga ai re. Rai timung, ndai mungkan ga na lup ding lup ra kaw, anhte a prat hpe ginchyum dat kau ai hku n re ai sha, ninggam masum hta, Yesu lam madun ai hku nna, sumsing buga ngu ai htani htana asak hkrung ai shara de, dep hkap shang wa lu na matu, Yesu hpe lai kau mung n mai, koi kau mung n mai, teng teng hkap la kamsham ra ai lam re. Dai gaw, masha langai sha prat ladaw ninggam masum hpe dep hkap asak hkrung lu sai lam re majaw, dai hpe sumzai byu ze ngu ai re, ngu ai masa lam hpe tsun lai wa saga ai re. Dai ni gaw ndai masa lam hpe grau nna chye na hkawn hkrang lu u ga, ngu nna lahta e hti lai wa sai Bu Hkawm laika daw kaba 14, kaji 22 hte 23 kaw mahta rai nhtawm e, Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la ai mahkrun masa grau nna chye na hkap la lu u ga, nga nna Israela masha ni hpe sakse shatai let, Egutu mung kaw na woi hkye shaw la nhtawm, nawng hkyeng pang lai kaw hkalup jaw ya rai nna, Sina nam mali e Hkristan asak hkrung lam hpe sharin achyin ya sai re. Dai kaw na Yawshu gaw Hkanan mung de woi shang wa ai shaloi, Yawshu laika daw kaba 3, kaji 5, 6 hta, ga shaka sakse sumpu hpe lam n dam n yit na matu, lam shawng shawng shangun ai gaw, ngai gaw lam re ngu ai, Yawhan laika daw kaba 14 kaji 6 hte maren, dai sakse sumpu gaw Yesu a gawng malai tai let lam woi ya sai rai nga ai. Hkanan mung ngu ai gaw, shakawn mahkawn hti hkum 331 kaw rawng ai ga si lachyum zawn, sumsing lamu mungdan hpe madi madun mayu ai masa rai nga lu ai. Dai majaw, aprat ninggam masum ngu ai gaw, Egutu, Sina, Hkanan hkrun lam hpe tsun mayu ai rai nga ai. Ndai lam hpe n gawn n sawn di nna, ahkyak n la ai wa kadai mung, Hkanan mung n du lu na re, ngu ai gaw, hkye hkrang la ai n hkrum na re, sumsing lamu mungdan de mung n lu shang na re, ngu ai masa re hpe mu lu nga ai. Ndai masa hpe kaga mabyin sakse langai hte mung shingdaw yu mai nga ai. Lamu ntsa e pyen pyaw hkawm ai palam la gaw, nnan e shingtai hku nna tawng marang mi nga ai. Dai kaw na ahpyi ni kung wa jang, amun tu wa nna, sumbra bai tai mat ai. Sumbra tai ai mung, asak htum hkra gaw n rai nga malu ai. Ladaw gu jang, amun ni run mat nna, singkaw ni bai tu wa ai hte, grai tsawm ai palam la ni bai tai mat ma ai re. Dai mung, prat ladaw masum hpe lai di ai asak hkrung lam re hpe sakse kumla hku mu lu nga ai. Ginchyum hku nna tsun mayu ai hta, ya anhte nkau kau gaw, Sina nam mali e naw daw yin hkawm taw ai ni hte mung bung nga na n re. Sumbra prat ladaw kaw sumbra bra sa hku asak hkrung ai ni mung lawm nga na ga ai kun? Rai timung, Yesu Hkristu a mungga hta asak hkrung ai ni yawng gaw, Sina nam mali tsin-yam kaw nna mung lawt lai let, grai zai mazut ai sumbra prat ladaw kaw nna mung galai shai rai nna, palam la zawn singkaw nnan hte sumsing du hkra pyen shang lu ai ni tai sa wa ga law, ngu nna ndai mungga hte bai htawn ginlen n-gun jaw dat nngai re law. Na la hkam la ni yawng hpe Yesu shaman ya u ga, chyeju kaba sai. Hkying dan shagu Madu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai nhtoi yawng hta, mungkan a laru, hkaleng ni a labran, Madu hta ngai shim nga lu ai. Hkying dan shagu Madu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai nhtoi yawng hta, mungkan a laru, hkaleng ni a labran, Madu hta ngai shim nga lu ai. Come on! Madu gaw grai mai kaja ai, nye a sak hkrung lam sakse rai, nye a wenyi myit masin hkumhkrang yawng hte, masha hpawng a man Madu hpe.